pɔlitikal pati dɛn ɛn sɛf di pɔblik go asɛs aw dɛn si di standad ɔf livin fɔ pipul na Salon dyurin Prɛsidɛnt Bio in 5 ia na ɔfis. If pipul kin mɛmba, las wik, Radio Democracy bin stat fɔ luk at difrɛn sɛktɔ dɛn as wi kɔntinyu fɔ asɛs Prɛsidɛnt Bio in 5 ia na ɔfis. Las wik, wi luk at human rights ɛn dimɔkrasi. Tide na di program, wi de luk at di standad ɔf livin fɔ sitizin dɛn na Salon dyurin Prɛsidɛnt Bio in 5 ia na ɔfis. Wɛl, fɔ kam luk at dis tɔpik ɛn sɛf asɛs aw Salon pipul dɔn de liv, na di studio dis mɔnin, wi gɛt Honourable Abdul Kargbo frɔm Constituency 077, ɛn in na NAC mɛmba na di All People's Congress, APC pati, we na wan pan di men ɔpozishɔn pati dɛn, ɛn sɛf na mɛmba na di kɔmyunikeshɔn dipatmɛnt fɔ di pati. Gud mɔnin, Honourable, and welcome to the program Good Morning Salone. Gud mɔnin, Khadija. Gud mɔnin, 98.1. Gud mɔnin, mi pipul dɛn na Salon. Wi gɛt wit wi ɔlso na di studio Thomas Dixon, in na jɔnalist, ɛn most tɛm i kin kɔmɛnt ɔn ishu dɛn we gɛt fɔ du wit nashɔnal intrɛst ɔ pɔblik afiaz ishu dɛn. I dɔn de gi in yon kɔmɛntri as jɔnalist. Good morning, Dixon, and welcome to the program Good Morning Salone. Good morning. Thank you very much. Ɛn ɔlso, pipul, wi want fɔ anawns se wi de ɛkspɛkt di National Publicity Secretary fɔ di rulin SLPP pati, we na Lahai Lawrence Leema, we jɔs jɔyn wi na di studio dis mɔnin. Gud mɔnin, Lahai Lawrence Leema, and welcome to the program Good Morning Salone. Good morning, Khadija. Thank you for having me. Ɔrayt. Wɛl, di tɔpik tide wi de luk at, wi de asɛs di standad ɔf livin fɔ sitizin dɛn dyurin Prɛsidɛnt Bio in 5 ia na ɔfis. Insay 2018, Salon pipul dɛn bin vot fɔ di prɛsidɛnt, Dr. Julius Maada Bio, ɛn gi am a mandet ɔf 5 ia. Ɛn bifo di ilɛkshɔn, di prɛsidɛnt bin shia in manifɛsto wit Salon pipul dɛn, usay i put tin dɛn we i tɛl Salon pipul dɛn se if dɛn vot fɔ am, i go mek shɔ se i ebul fɔ gi dɛn sɔm ɔf dɛn besik tin dɛn de. Ɛn amɔng dɛn tin dɛn de, wan pan di aylayt dɛn ɔf di New Direction Manifesto na di wan we gɛt fɔ du wit di standad ɔf livin, usay i tɔk bɔt di bred ɛn bɔta ɛn ɔda ishu dɛn. Ɔlmos 5 ia dɔŋ di layn, Radio Democracy de kam bak ɛn luk at sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, wetin di prɛsidɛnt dɔn ebul fɔ achiv we kam pan di standad ɔf livin fɔ Salon pipul dɛn. Wɛl, fɔ le di prɛmis, wi de stat wit Lahai Lawrence Leema as i de riprizɛnt di rulin Salon People's Party fɔ gi a stetɔs ripɔt to Salon pipul dɛn, wetin di SLPP gɔvmɛnt ebul fɔ du 5 ia alɔng di layn in terms of standard of living, wetin dɛn tɔk bɔt na di New Direction Manifesto. Lahai Lawrence Leema. Yɛs, Khadija. Good morning again, listeners. When we talk of standard of living here, not necessarily limited to bread and butter. As a party, bifo wi kam na pawa, wi du a diagnose ɔf wetin bin prevalent at that material time. So na in mek wi manifɛsto actually bin localized. Wi go rawnd ɛn tray fɔ survey wetin na bin di tin dɛn we bin de ambɔg di pipul dɛn. So we wi kapchɔ dat na wi manifɛsto, di prɛsidɛnt, by the grace of God, we dɛn ilɛkt am, i kam into ɔfis wit fokɔs. Given the fact se wi bin dɔn kam na di tɛm we, of course, di ikɔnɔmi bin de in downturn, and at the same time, most of the essential services dɛnsɛf we de mek pipul dɛn layf impruv, insɛf bin de in shambles. At a time we pikin dɛnsɛf fɔ sit NPSE, sɔntɛm yu go gɛt tri pikin dɛn to wan kwɛstyɔn pepa. Examination malpractice bin de in di rif. Di kɔnfidɛns in wi ɛdyukeshɔnal sistɛm bin dɔn drɔp drastically. At the same time, kɔrɔpshɔn bin de in di inkris, ivin in terms of gɔvmɛnt projɛkt dɛn. Di ikɔnɔmi we bin de bum, i actually decline. So na dɛn stet dɛn de wi kam mit dis kɔntri. Ivin at a time wi gɛt a lot of ghost workers, yu gɛt a lot of pipul we de wok in the health sector without PIN code, who are not properly put on payroll, pipul dɛn de we dɛn de dɔbul dip. Na dɛn sityueshɔn dɛn de wi mit. So with all of those, ɛn di kɔntri ɔlso bin over reliant on the mining sector, we i min se, we wi gɛt Ebola, di shɔk, nɔ ebul fɔ manej am. So Wi kam na ɔfis at di tɛm we di prɛsidɛnt si se wi nid fɔ diversify wi economy and at the same time deepen human capital development. Bikɔs wɛn yu diversify yu economy, ɛni shɔk we kam, yu go ebul fɔ manej am. Wɛn wi kam na ɔfis at di tɛm we wi fil se di economy bin de in downturn, wi kam ɔp wit very good policies, measures, economic policy measures dɛm we ebul fɔ ɛp wi fɔ ivin roll out wi flagship program in 3 months time, ɛn wi ebul fɔ also gain donor confidence in wi economic activities, ɛn gɔvmɛnt ebul fɔ roll out programs dɛm. Naw, afta wi dɔn achiv dɛn wan dɛn de, di human capital development we wi de tɔk abawt, di prɛsidɛnt fokɔs ɛn mek shɔ se, first of all, i tray fɔ, lɛk, separate the educational system itself from that of the primary, pre-primary, and secondary. That is the basic aspect from the tertiary aspect, fɔ ebul fɔ gɛt efficiency in the sector. Wi also dɔn tray fɔ diversify the economy in terms of boosting tourism, fisheries, and agriculture. We afta we wi bigin fɔ rɛkɔd growth by 5.3% in the first one year, shortly after that, the Ebola struck, and we actually try fɔ du a policy shift in terms of aw gɔvmɛnt expenditure de go. Wi bigin, instead of putting money now into development programs, gɔvmɛnt bigin de tray fɔ address emergency issues ɛn si aw bɛst ivin i go gɛt di economy fɔ flow, especially with the SMEs and also the business pipul dɛm. Wi also si di pandemic because of lockdown, how much i afɛkt di wɔl bikɔs ɔf dɛn lockdown dɛn de across the world, and Sierra Leone not being any exception. Shortly afta wi de fil se di pandemic sɛf de subside, wi also fes di global crisis we gɛt fɔ du wit di Ukraine and Russia. But with all of this, the management strategy of this government in trying fɔ ensure se wi ebul fɔ gɛt goods dɛm, especially essential commodities in the market, ɛn ivin wit wi pikin dɛm we de go skul, pe fees fɔ dɛn pikin dɛn de, tek dat burden frɔm di parents dɛm, provide vehicles we go ebul fɔ tek dɛn pikin dɛm to dɛn houses dɛm, so dat dɛn go ebul fɔ gɛt bɛtɛ tɛm fɔ stɔdi. At the same time, increase energy supply from 16 to 40%. Dis also ɛp fɔ mek di pikin dɛm ebul fɔ gɛt tɛm, ivin at nɛt, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ grap fɔ stɔdi. Ɛn also, wi dɔn si di many queues dɛm we wi dɔn de si during the drives fɔ wata. A nɔ se i nɔ de o, bɔt wi nɔ de si much of that again as i bin dɔn de apin, bikɔs wetin gɔvmɛnt dɔn du, aside of di areas dɛm we dɛn nɔ ebul fɔ gɛt wata, dɛn dɔn increase bowsers dɛm we de tek wata na communities dɛm we actually nɔ gɛt payp running. So wi also luk into the traffic systems. Ivin wɛn di siti de clog wit trafik, human congestions, wi si aw di Hill Bypass Road, di gɔvmɛnt jɔs dɔn kɔmplit dat, we dɔn ebul fɔ ɛp also if yu de tek tu many times frɔm Eastern Police to Upgun, naw yu kin tek da bypass we i de tek yu easily to the eastern part of Freetown. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya we gɔvmɛnt de du na fɔ reduce the burden on the people dɛm, fɔ ebul fɔ improve on dɛn layf, dɛn thinking skills, ɛn ebul fɔ go about finding the livelihood. Lɛ wi si recently wetin de ivin apin na Wilberforce. Bikɔs fɔ minimize the road traffic accident on pedestrians, di gɔvmɛnt also dɔn tek ɔp di responsibility fɔ du an overhead fɔ di pedestrians we de krɔs di rod. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de we gɔvmɛnt de du, i de improve on the livelihood of wi pipul dɛm. Wi si aw gɔvmɛnt dɔn allocate about 11% of the national revenue to the health sector fɔ also improve on wi health services na dis kɔntri. That is from 6% to 11%. Ɛn wi also dɔn si innovations in the health sector itself, usay wi gɛt mobile health services to about 12 districts in this country, we de ebul fɔ attend to about 12,000 patients dɛm. Wi also dɔn si improvement also in some of the health areas in terms of even diagnosing cervix cancers and also getting operationalized dialysis facilities na dis kɔntri. So even with the health sector, we are not there yet, but gradually we are making progress. So wit ɔl ɔf dɛn marks dɛn de we dis gɔvmɛnt dɔn ebul fɔ achieve, we de in line wit di prɛsidɛnt vision as at di tɛm we i tek ɔp ɔfis, dis na huge score we i go tray fɔ minimayz di bɔdin we i fɔ dɔn kɔz fɔ di pipul dɛn if wi nɔ bin gɛt a bɛtɛ management skills, a lida we gɛt a bɛtɛ management skills fɔ rɔn di kɔntri at a time like this when the crisis is all over the world, ɛn Sierra Leone being no exception, we i de afɛkt wi, especially when wi na an economy we de grapple, and wi also nɔ ivin gɛt that kind of raw material we wi de export. Wi na a net importing driven country we wi over reliant on wetin de kɔmɔt na awtsayd wɔl fɔ lɛ wi ebul fɔ manej wi economy. Wi de kam bak na studio as wi stil gɛt wi studio gɛst dɛn. Wi gɛt Lahai Lawrence Liman, di National Publicity Secretary fɔ di Salone People's Party, ɛn Honourable Abdul Kargbo, we na NAC mɛmba frɔm di All People's Congress ɛn sɛf i de pat ɔf di communications team, ɛn Thomas Dixon, a journalist. Tide na di program, wi de luk at standards of living fɔ di sitizin dɛn during President Bio in tenure as prɛsidɛnt, as i de rawnd ɔp naw in 5 ia na ɔfis. Wi dɔn lisin to di premise we Lahai Lawrence Liman, we de riprizɛnt di ruling gɔvmɛnt, dɔn mek. Wi de kam naw to di men opposition pati, we na di APC pati. Honourable Abdul Kargbo, yu dɔn lisin to Lahai Lawrence Liman as i unpack sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn gɔvmɛnt ebul fɔ du within the 5 years fɔ ensure se di sitizin dɛn gɛt gud standard of living. Frɔm una yon perspective as an opposition party, aw una kin assess di standard of living fɔ sitizin dɛn during President Bio in tenure as i de kɔmplit naw in 5 years in office? Wɛl, interestingly, most ɔf di wan dɛn we de na gɔvmɛnt, based on di mɔni we dɛn de gɛt, dɛn salari ɛn ɔl, dɛn nɔ de fil wetin di ɔdinari Sierra Leonean de fil. So dɛn perception about the standard of living is quite different from if yu go aks udat de na trit. We di minista de tɔk, i mek shɔ se, wɛl, limit corruption, dis, dat. Ɛn a wan mek sɔm clarification. Lɛ wi go into di audit report ɛn si di amount of mɔni dɛn we de lɔs, mɔni dɛn we dɛn nɔ de account fɔ. In 2015, we na bin APC tɛm, na 65.4 billion. In 2016, we na APC tɛm, na bin 75.5 billion. In 2017, we na APC tɛm, na bin 37.2 billion. If yu ad ɔl dɛn 3 ia dɛn de we na APC tɛm, di mɔni we i lɔs, i total to 178.1 billion fɔ 3 years. Just in 1 year, 2021, dis gɔvmɛnt lɔs 178 billion, 187.3 billion, we bit di 3 years of APC jɔyn togɛda. Na in dis gɔvmɛnt lɔs. Ɛn i go interest yu fɔ no se mɔ APC pipul dɛn dɔn go ansa na ACC fɔ dis mɔni we lɔs na dis period dan di wan dɛn we go ansa fɔ dis 187.3 billion we lɔs dis vɛri ia. So if wi de tɔk bɔt corruption, wi de tɔk bɔt unaccounted mɔni, a fil se dis gɔvmɛnt de top notch fɔ ɛvritin. But quite apart from that, a jɔs tɔch dɔŋ de bikɔs di minista mek mention bɔt corruption. Yu se, lɛ wi tɔk bɔt di standard of living. Very recently, wi gɛt wetin wi kɔl di 2022 Global Hunger Index. Dɛn jɔs rilis am recently. Ɛn dɛn assess 121 countries. Sierra Leone kam 112. Most ɔf di kɔntri dɛn we bit na kɔntri dɛn we de in wa. So i tɛl yu se di lɛvɛl ɔf ɔnga na dis kɔntri, i de very unprecedented ɛn i very alarming. Ɛn lɛ a tɛl yu, yu no, in 2018, we wi de lɛf pawa, inflation na bin 14.91%. 2018, we wi de lɛf pawa. Rayt naw, we a de tɔk to yu, inflation is 38.48%, we nɔ wan de apin na Salone. For the first time in the history of this country, wi gɛt a gɔvmɛnt na Guinea we gɛt gud economic policy, fiscal policy, dan di gɔvmɛnt na Salone. Dis na di fɔs tɛm di Guinea mɔni i kechɛn bit Salone. Dis na di fɔs tɛm, ivin if yu go ivin to di external debt of Guinea, yu no, yu fɛn ɔt se Guinea gɛt prudent financial management dan Sierra Leone, we na militri gɔvmɛnt na in de rul Guinea. Yeah. Naw, lɛ wi luk at some of the basics, yu no, bifo a go fɔda, lɛ wi luk at some of the basics. We dis gɔvmɛnt kam in 2018, Dɛn mit wan bag rɛs 200,000. As a de tɔk to yu naw, ɔlmos 5 ia, dɛn dɔn rez am ɔp to 650,000. So in 5 ia dɛn, there is 225% increment in the price of bag of rice, we na di staple food. Yɛ? Mi na injinia, a du sɔm calculations. A du wetin a kɔl the average annual increment in the price of bag of rice. So we yu luk se dɛn dɔn rez am frɔm 200 to 650,000, yu chɛk am bay ia. I min se fɔ ɛvri ia, di SLPP de ad 90,000 leones per bag of rice. 90,000 leones per bag of rice. So minin, if rɛs de rayt naw 650,000, dɛn yu gi dɛn ɔda 5 ia, dɛn kɔntinyu fɔ ad dis 90,000, 90,000, 90,000, rɛs go go 1,100,000 ɔnda SLPP. Bikɔs dɛn nɔ gɛt gud fiscal policies. Dɛn nɔ gɛt prudent financial management. Dis na di fɔs gɔvmɛnt we dɛn kam, dɛn chenj mɔni. Di mɔni we dɛn chenj, dɛn lɛf di ol wan, dɛn se wi de stɔp fɔ yuz am, dɛn nɔ ivin stɔp fɔ yuz am. Ɔp til naw, di ol wan de rɔn. Ɛn aks dɛn ɔmɔs dɛn go yuz fɔ print mɔni. Billions of leones na in dɛn spɛn fɔ print mɔni. Guinea nɔ ɛva chenj dɛn mɔni. But their economy is far better than ours. Dat tɛl yu se dɛn gɛt pipul dɛn we ebul kɔntrol di ikɔnɔmi. Lɛ a tɛl yu, most ɔf di ala-ala we dɛn de mek se na global, na global, na Ukraine. Nɔ, nɔto Ukraine o. Lɛ a go into sɔm data. Lɛ a go into sɔm data. Yɛ? Lɛ a go to Guinea. A de yuz Guinea, a de yuz Ivory Coast, a de yuz Liberia. Na wi ɔl de na di Mano River Union. Yɛ? Guinea in 2020, dɛn growth rate, dɛn ɛstimɛt am fɔ bi 7%. Yɛ? Dɛn Guinea, dɛn public debt na 43.3% of the GDP. So yu fɛn ɔt se even at worst, dɛn external debt nɔ pas 50% of dɛn GDP, 43.3%. Di inflation rate na Guinea, as a de tɔk, na 12%. Yu go to Côte d'Ivoire, di inflation rate na 4.2%. Yu si? Ɛn dɛn public debt na 50% of dɛn GDP. Sierra Leone, wi public debt is over 95% of wi GDP. Yɛ? Ɛn we kɔntri de trɔs na fɔ lɛ in sitizin dɛn bɛtɛ. Na fɔ lɛ i provayd basic amenities fɔ in sitizin dɛn. Bɔt dis gɔvmɛnt nɔ de du am. Lɛ a tɛl yu, we dɛn kam na pawa, palm oil, dis ɔyl fɔ galɔn, na bin 170,000 fɔ galɔn, wan bata. Just in 5 years, in less than 5 years, dɛn rez am ɔp to 560,000, we na 241% increment. So, minin, we a du di average annual increment, i min se ɛvri ia dɛn de ad 78 leones pa ɔyl in prays. Yɛ? So if wi lɛf SLPP fɔ anɔda 5 ia, dɛn stil de ad 78 leones, wi go bigin bay ɔyl 950,000 leones. Lɛ wi go egen to basic kukri, basic kukri. Nɔto di wan na rɛstɔrant o. Da basic kukri we sɔntɛm fish sɛf nɔ go de de. 2018, wi pipul dɛn bin de bay am 3,000 leones fɔ plet. 3,000. Ɛn man dɛn, wi de go sidɔm na kukri ba fɔ 3,000. Naw yu chɛk, 15,000 fɔ plet. So minin, frɔm 2018 to naw, dɛn dɔn ad 400% na di prays ɔf basic kukri, a nɔmal kukri o, 400%. A du average annual increment in the price of kukri. I sho se fɔ ɛvri ia, dɛn de ad 2,400 pa di prays ɔf kukri. So if wi lɛf SLPP fɔ anɔda 5 ia, dɛn de bigin bay kukri 27,000 leones fɔ wan plet. So di yɔŋ man dɛn we de dans na strit, we de sing na strit, if dɛn yuz dɛn, nɔto pɔsin gɛt fɔ go bay kukri fɔ dɛn. Nɔto pɔsin gɛt fɔ go bay kukri fɔ dɛn. So dis na di most difficult financial circumstances dis kɔntri dɔn ɛva fes sins indipɛndɛns. Di microeconomic data dɛn ɔl appalling. Dɛn ɔl discouraging. Bɔt dis na di fɔs tɛm yu de si bank gɔvnɔ, i de pul mɔni na bank, rizav na bank, dɔla, i de go sɛl am na strit. I de go ɔkshɔn am. Bikɔs dɛn nɔ no se nɔto auction of dollars de kam dɔŋ wit di exchange rate. Dɛn nɔ no se na foreign direct investment na in de kam dɔŋ wit di exchange rate. Yu si? So di economic policies naw, interestingly, pamayn na Salon dɛn de prodyus am. Yɛ? Pamayn na Salon dɛn de prodyus am, na Salon dɛn de prosɛs ɛvritin. For the first time, for the first time, for the first time in the history of Salone, wi lɛf pamayn 120,000. Mɛmba, ɔyl, wi lɛf am 170,000. Wi lɛf pamayn 120,000. And palm wine was cheaper than oil we wi de lɛf pawa. Rayt naw, rayt naw, palm wine, ɔdinari palm wine na 650,000. There has been 442% increment. Ɛn if SLPP kɔntinyu fɔ de na pawa, dɛn de bay am 1,180,000 fɔ bata. A go tɛl yu way mek palm wine go ɔp shɔtli. Ɔrayt, Honourable. Jɔs so una no, wi prodyusa dɛn de tɛm una 10 minit ich fɔ una, fɔ lɛ una mek una kes dɛm. Tide insay di program, wi de luk at di livin kɔndishɔn ɔf Sierra Leone pipul dɛm ɔnda Prɛsidɛnt Bio in rijim. Ɛn insay di program, wi gɛt Thomas Dixon, a journalist and social commentator on national issues dɛm. Thomas Dixon, yu dɔn lisin to di pɔlitishan dɛm on the living condition of Sierra Leoneans dɛm ɔnda Prɛsidɛnt Bio in reign. As a journalist and social commentator, wetin yu kin tɔk bɔt di livin kɔndishɔn ɛn standad ɔf Sierra Leoneans at this moment? A tink di livin kɔndishɔn ɛn standad ɔf livin, ɔ standard of living of Sierra Leonean is getting worse each and every day. A nɔ want fɔ go into di pɔlitishan dɛn tɔk bɔt kukri, bikɔs wi dɔn si pɔlitishan dɛn bifo naw de tɔk bɔt a plate of kukri, hoping that wɛn dɛn kam, dɛn go chenj di plet ɔf kukri ɔ di kɔst ɔf kukri. Nɔ apin. But the situation is very, very worse, ɛn fɔ lɛ di layman dɔŋ de gɛt wetin i de it, i vɛri difikɔlt for even government workers we they are being paid from government coffers, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ mit expenditure needs, i vɛri, vɛri difikɔlt. Ɛn a want fɔ ɔlso se di ikɔnɔmi stat fɔ fel, ɔ di standard of living stat fɔ depreciate ivin bifo di COVID ɛn di Russian-Ukraine war. However, yu nɔ go rimuv di COVID ɛn Russian-Ukraine war frɔm di current predicament we wi de pan, because it's not only affecting Sierra Leone, it's affecting other countries. Yu luk at wi currency, wi gɛt one of the weakest currency in the world. Wi currency dɔn depreciate to almost 40%. Ɛn wi, a nɔ tink wi de du inɔf fɔ we dɛn kɔl wi currency. And if you look at the maiden address of President Bio na Parliament in May 2018, i bin tɛl di pipul of dis kɔntri dat i go rebuild, revamp the economy of this country. Bɔt wi nɔ si dat yet. I ɔlso tɛl di pipul of dis kɔntri dat i go ridyus di wage bill. Rather, wi de si an increase in the wage bill. In fact, in the last appropriation bill presented to Parliament by the Minister of Finance, let me say former Minister of Finance, Dennis Vandy, i se apart from the global issues, the size of government also de afɛkt the economy of Sierra Leone. Let's take, for instance, in State House, where you have a communication manager, a communication consultant, a communication this, about five people handling communication. You have the Ministry of Information duplicating the same work, and so many other offices we yu go se nɔ impɔtant. Ɛn dis gɔvmɛnt bin prɔmis di pipul of dis kɔntri dat dɛn go ridyus wage bill. Rather, wi dɔn si an increase in wage bill. Partly, dɛn go se, oke, wage bill dɔn inkris bikɔs wi dɔn ɛmplɔy mɔ ticha, wi dɔn ɛmplɔy mɔ nurses. But again, there are many, many government offices that have been created over the years. And you look at the prices of commodity also dɔn sharply increase frɔm usay dɛn bin de. Ɛn dis gɔvmɛnt prɔmis di pipul of a better living. A mɛmba, jɔs lɛk aw Honourable sidɔm na ya, we di fɔma Minister of Finance, naw Chief Minister Jacob Jusu Saffa, bin de tɔk. Na so i bin de tɔk. Se aw di plet ɔf kukri, i dɔn du di, i dɔn tɔn dis, di plet ɔf dis, i dɔn kɔstli, ɛn we wi kam, wi go ridyus am in 6 months, and that has not happened. So, in mi yon analysis, a biliv se wi kɔntri de in a very, very serious economic situation. Ɛn akɔdin to di recent World Bank economic update, dɛn se Sierra Leone de in a high debt risk, minin wi dɛt dɛn we wi dɔn tek na dis kɔntri is at a risky point. Ɛn dat nɔ de riflɛkt on the standard of living of the ordinary Sierra Leonean. So mi brɔda Lyle Lawrence Leema talked about increased energy supply. Yes, we've seen 36%, from 15% to 36% increase on paper, but we've not seen that in reality. Look at Freetown, for example. Freetown de ɛkspiriɛns so many epileptic supply of electricity. Sɔmtɛm sɔm om de go wiks without electricity supply. He talked about water. I will tɛl am se the water sector, there has been no improvement so far in the water sector. Yu go na eria dɛn we yu go si pipul dɛn mebi usay de we na minista, dɛn de go sɔplay am. But there are areas where people, a lot of areas in Freetown where people are struggling to get water. And the honorable member of parliament talked about audit and ACC. I think from 2015 to date, wi ɔdit ripɔt dɛn dɔn rimen fɔ bi alarming. Dɛn dɔn rimen fɔ bi alarming. Di pas 5 ia we yu put ɔl di mɔni dɛn we dɔn ɔditɔ alɛj se dɛn dɔn misin ɔ dɛn dɔn misappropriate, it's up to 500 billion leones. It's up to 500 billion leones from 2018 to date. Ɛn wi de si gɔvmɛnt nɔ de tek ɛni akshɔn fɔ ebul fɔ rikɔva those stolen money. Or are we waiting for government to change hands fɔ lɛ wi gɛt another commission of inquiry? Government should be seen taking action. I talk about the ACC. For me, I think the ACC dɛn wok on the audit. It's like a showboating, wherein dɛn de kam nɔmɔ fɔ kam mek lɛk se dɛn de du wok ɛn dɛn nɔ de du natin. Ivin palimɛnt, I think ɔnɔrebul dɛn de na ya, ɛn dɛn gɛt da rispɔnsibiliti. From 2018 to date, they've not debated any of the audit report. Ɛn we a tink se i bad. And there is the parliamentary public account committee fɔ ebul fɔ kɔl gɔvmɛnt ejɛnsi dɛn fɔ kam ɛksplen we fawnd wantin. We've not seen that for the past 4 years, and which wi nɔ no wetin de apin atɔl. Wi kin ɔlso si afta ɔdit ripɔt, Ministry of Finance de kam wit sɔm tin dɛn we dɛn se dɛn dɔn put in ples. Bɔt di ɔda ia we ɔdit ripɔt kɔmɔt, di mɔni we de lɔs, i de wɔsen. Ɛn dis nɔ gɛt fɔ du wit wan pati. It has been the issue since 2015. Year in, year out, wi gɛt di sem rɛkɔmɛndeshɔn, sem ishu dɛn, ɛn dis tin dɛn ɔlso de afɛkt wi ikɔnɔmi. Ɛn a want fɔ ɔlso se, we dis wan ɔf di rizin dɛn we mek wi ikɔnɔmi de so is i gɛt fɔ du wit di we di gɔvmɛnt andul sɔm ɔf wi multinational invɛstɔ dɛn lɛk SL Mining. Dat ishu nɔ bin andul prɔpali. Bɔt as tɛm progrɛs, wi si usay wisdom prevail, pipul dɛn, somebody came in and say, "No, we cannot fight these people. Let's allow them to operate." And eventually dɛn alaw dɛn fɔ ɔpret. Imajin if SL Mining bin dɔn de ɔpret frɔm 20. Wi no se, oke, wi ɔl awɛ se sɔm agrimɛnt, maynin agrimɛnt dɛn in 2018, they were all rushed through parliament. But there are ways we gɔvmɛnt go andul tranzishɔn. Yu nɔ go jɔs se, "Bikɔs a dɔn kam na pawa, nɔto mi apruv, nɔto wi palimɛnt apruv dis, wi de rimuv una." Nɔ, dat ɔlso gɛt an ifɛkt ɔn wi ikɔnɔmi. So I think in all of these things, wi si se di ɔdinari man de sɔfa, and the level of poverty dɔn inkris na Salon pas aw i bin de 2018. All right, Dixon, yu dɔn exceed yu fɔs sɛt ɔf 10 minit. Wɛl, Radio Democracy bin go tɔk to di ɔdinari sitizin dɛn na difrɛn pat na Freetown. Na dis dɛn gɛt fɔ se bɔt di standard of living as Prɛsidɛnt Bio de 5 ia na ɔfis. Wɛl, di kɔndishɔn ɔf livin na di kɔntri, in mi yon paspɛktiv, a si se i tedious to some extent. Tedious in di sɛns we yu chɛk di transpɔt fare compared to wetin dɛn de pe wi na di kɔntri. I very, very incomparable, bikɔs yu nɔ go imajin dɛn de pe sɔmbɔdi 500,000 ɔ 1 million leones. bɔt di transpɔt we yu de pe mebi fɔ di de go ɔp to 20,000 leones or so. Ivin di praysis ɔf fud kɔmɔditis, di praysis ɔf fud kɔmɔditis dɔn so skyrocket. Ivin do we prays de ayk ɔn dɛn fud kɔmɔditis dɛn ya, dɛn de mek shɔ se dɛn pe sɔbsidis dɛn egen fɔ dɛn fudstɔf dɛn ya, fɔ mek shɔ se mek di pipul dɛn gɛt am, bikɔs wi dɔn de si ɔda kɔntri dɛn de sɔfa fɔ gɛt aksɛs to dɛn fud. But here in Sierra Leone, di aksɛsibiliti i de. Pipul dɛn de gɛt am at ɛvri givin tɛm we yu want fud, na di kɔntri yu de gɛt am. Di gɔvmɛnt dɔn du so mɔch fɔ mek shɔ se di pipul dɛn gɛt aksɛs to dɛn fudstɔf dɛn ya, bikɔs aksɛsibiliti, as a kin se, na ɛni kɔntri so fa we pipul dɛn gɛt aksɛs to tin dɛn, ɛspɛshali fud kɔmɔditis dɛn, a fil se i gud. So gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn du vɛri gud jɔb in da eria de fɔ mek shɔ se di pipul dɛn gɛt aksɛs to dɛn fud kɔmɔditis dɛn ya. Well, to me, the living condition, things are very difficult. Dan de, I no go lie, devoid of politics or what. Yu no, lɛk wetin a bin de gɛt trade, it's not happening. At least fɔ fid mi famili, yu no, gɛt besik tin dɛn nɔmɔ fɔ misɛf. It's very, very difficult. That I will not hide, especially with the prices of commodities, they go higher every now and then. Ɛn ivin in mi yon famili ɛn ivin frɛn dɛn we a de mit wit ɛn pipul dɛn arawnd, it's just the same thing. Dɛn de kɔmplen, yu no, se things are very, very difficult. Trust, things are very difficult. Rice naw, 600,000 per bag. Very difficult. Pamay naw dɔn dia. Yɛ, mi, a tɛl Gɔd tɛnki, yu ɔndastand mi? Wi no se yɛs, sistɛm, di tin chenj bikɔs ɔf di global crisis, yu ɔndastand mi, ɛn di Ukrainian war. So yu kɔmpia to ɔda kɔntri lɛk Nigeria, we big pas ɔn ikɔnɔmi, dɛn trolay fɔ pɛtrol, trolay fɔ ɔltin. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki naw, wi nɔ trolay. Gɔd ɛp wi, wi de ebul sɔlv am. Yu gɛt mi? Wetin wi pre Gɔd naw fɔ, lɛk we yu dɔn kam Tɔmbabom, so rayt naw, wi de pan wok na Tɔmbabom, mashin de, wi de pan prosɛs fɔ lɛ wi bigin gɛt wi yon rɛs, lɛ wi nɔ fɔ sɔfa. If dat de bi, prɔblɛm dɔn sɔlv fɔ wi. To mi, a tɛl Gɔd tɛnki. A nɔ de wok. A bin de go na si, bɔt a nɔ de go na si egen. A nɔ go beg to nɔbɔdi. Bɔt at least we a de mek di ɛfɔt, Gɔd de gi mi wetin a de it. Yu nɔ go sidɔm ful yan ful fut, go sidɔm na gɛto. Wetin gɔvmɛnt du fɔ? Wetin yu du fɔ yusɛf fɔs? Wetin yu du fɔ dis kɔntri ya? Di wan na Amɛrika, mi na si ma dɔn go insay de. If yu nɔ sɔfa, yu nɔ de gɛt mɔni. Yu ɔndastand mi? Yu as a yɔŋ man, we yu lan wok ɔ yu lan skil, yu ɛdyuket yusɛf, yu go sɔvayv. Bɔt tɛl mi tu, yu nɔ go skul, yu nɔ lan wok. Yu go sidɔm na gɛto, smok kush. Aw yu wan sɔvayv? I nɔ kɔrɛkt. As a yɔŋ man, yu bren gɛt fɔ wok. Oke, dat na sɔm sitizin dɛn we Radio Democracy tɔk to on the topic at hand, we na di living condition of Sierra Leoneans dɛn ɔnda Prɛsidɛnt Bio in rijim. Ɛn wi bin dɔn, as mi kɔlig raytli mɛnshɔn, wi dɔn tɔk to wi panɛlist dɛn. If yu jɔs de jɔyn wi, wi gɛt Lahaye Lawrence Lima, National Publicity Secretary for the Salone People's Party, ɛn ɔlso wi gɛt Honourable Abdul Kargbo frɔm Constituency 077 na Kaf Bullom Chiefdom, ɛn ɔlso mɛmba na di PR tim fɔ di All People's Congress, APC party fɔ di 2023 ilɛkshɔn, ɛn Thomas Dixon, a journalist and social commentator. A kam to yu, Lahaye Lawrence Lima. Yu dɔn gɛt frɔm yu ko-panɛlist dɛn, ɛn ɔlso yu dɔn gɛt frɔm di sitizin dɛn. Wan tin frɔm jɔs di klip we ple na dat things are accessible, dɛn are accessible, bɔt dɛn vɛri ɛkspɛnsiv, we de hinder affordability. Wetin a gladi. Wetin di gɔvmɛnt de du bɔt things like this, ɛn wetin na di gɔvmɛnt in di asɛsmɛnt ɔf dɛn tin ya so we de apin? Wetin a aprishiet na di fakt se ivin di pɔblik alayn wit mi balanced analysis of the current situation. So wi as a gɔvmɛnt nɔ ɛva fil tu prawd to say we have achieved all, ɛn wi ɔlwez dɔn aknɔlɛj di fakt se things are difficult, frɔm di prɛsidɛnt to wi ɔlwez gɛt tɛm fɔ tɔk ɔ fɔ ɛkspawnk ɔn wetin i de se. We have all said it, that we all acknowledge that, se things are difficult ɛn wi de mek ɛfɔt. Ɛn di prɛsidɛnt de inspaya di lidaship fɔ mek wi ebul fɔ wok kɔlɛktivli, lɛ wi ebul fɔ aten da lɛvul we mi brɔda Abdul Kargbo na sidɔm de admaya Guinea, we Alpha Condé dɔn inspaya. Tide, as a kɔntri, most ɔf wi kɔmɔditis dɛn wi de gɛt am frɔm Guinea. Na in mek if Guinea shek pan wi smɔl, wi de kɔnfyus. Ɛn Guinea nɔ tu ɛkstraɔdinari frɔm wi o. Di sem, most ɔf di tin dɛn we wi de gɛt frɔm dɛn, na dɛn agrikɔlchɔ wok ya we dɛn de du. Bɔt wi disayd fɔ, lɛk, ivin gɛt wi pipul dɛn mɔ into di siti sɛnta ya fɔ involve into pɔlitiks, dan wi ɛnkɔrej dɛn fɔ lɛ dɛn go bak ɛn si di nid fɔ engage in agriculture. So di prɛsidɛnt de inspire di pipul dɛn fɔ lɛ dɛn si di nid fɔ lɛ wi utilize wi land. Ɛn so fa, dis gɔvmɛnt dɔn ebul fɔ achieve dat bikɔs wi dɔn de ivin gɛt a lot of private investment in the agriculture sector, we, of course, dat de sho se wi de bil di fyuchɔ fɔ lɛ di economy of this country go bi resilient in an event wi gɛt ɛni difficult times, bikɔs di moment wi bigin produce in abundance, we i de gɛt surplus we wi de ebul fɔ sɛn na ɔda kɔntri dɛn, dɛn dat go ebul fɔ ɛp wit foreign currencies we wi de ebul fɔ gɛt, we go improve di livelihood. Naw, in terms of increase of prices, wetin wi ɔl no na di fakt se di dɔla actually dɔn increase bikɔs of, I mean, di dɔla dɔn bikɔm value ova di leones, nɔt jɔs wi yon leones, bɔt ivin ɔda kɔntri dɛn we nɔ engage in any export activities. With crisis in the world ɛn di dɔla de bikɔm mɔ value, yu de fɛn ɔt se di leones we wi gɛt, i go bi of nothing bikɔs wi nɔ gɛt natin we wi de pul. So na in mek wisɛf de tray fɔ wok vɛri ad, lɛ wisɛf bigin de produce wetin wi de sɛn, we de earn wi dollars. Naw, also, if yu luk at di mining agreement dis kɔntri, we dis gɔvmɛnt dɔn du wit SL Mining, di review of the mining agreement with SL Mining dɔn earn dis gɔvmɛnt ɔ dis kɔntri a better proceeds than before. At the same time, dis gɔvmɛnt dɔn du wɛl in terms of implementing the audit report than the APC government. A si mi brɔda Abdul de ple wit di tins, I mean, di pipul dɛn emotions. Bɔt a tink di pɔblik, without even saying much, di pɔblik sɛf dɔn tɛl am se, yɛs, we agree that things are difficult, bɔt wisɛf gɛt fɔ mek ɛfɔt frɔm wetin una gɛt frɔm di pɔblik. Ɛn so na dat mek in gɔvmɛnt, wi de inspire, I mean, di prɛsidɛnt de provide dat inspirational leadership fɔ mek pipul si di nid se nɔto onli gɔvmɛnt gɛt fɔ du dat, bɔt wi ɔl collectively gɛt fɔ achieve fɔ chenj wi kɔntri in narrative, especially on wi economy. Yɛs, a de na gɔvmɛnt, Khadija, lɛ a jɔs conclude on this. A de na gɔvmɛnt, Abdul de na gɔvmɛnt, wi de gɛt salari. Bɔt a de tɛl yu fɔ fri, wi equally so much de fil wetin di ɔdinari man de fil. Yu ɔndastand, ɛ? Bikɔs in as much as a de gɛt 20,000 leones fɔ mɔnt, bɔt a equally gɛt pipul dɛn we dɛn nɔ de wok, we de luk ɔp to wetin a de gɛt, ɛn a de fil di sem tin we dɛn de fil na di makɛt. So i de ɔn mi fɔ mek shɔ se wi wok vɛri ad fɔ improve on dat situation so dat wi ɔl go bi api, wi go liv happily with the little meagre we wi de gɛt. Naw, wetin gɔvmɛnt dɔn du also fɔ tek sɔm ɔf dɛn burden ɔn di pipul dɛn, na dɛn wan dɛn de a bin establish. Imajin if ɔl ɔf wetin wi dɔn se de mɔ na di pipul dɛn, dɛn di pipul dɛn gɛt fɔ pe skul fi as wɛl. Dɛn pikin dɛn de go na skul, dɛn nɔ go ebul fɔ afɔd lɔnch, dɛn nɔ go gɛt chɔp fɔ it na skul, dɛn nɔ go gɛt tɛkstbuk fɔ rid, dɛn nɔ go gɛt layt fɔ stɔdi. Dat de a tink se i fɔ dɔn worsen dan ɛni ɔda tin. Naw wi kam, wi nɔ mit natin. Wi mit di economy, yu no, almost in collapsing shape. But at the end of the day, wi also ivin mit, wi inherit austerity. So basically, naw wi gɛt fɔ kam manej dat austerity ɛn stil roll out government programs. And as I speak to you, as at date, wi nɔ de pe salaries ɔ roll out government programs from any bank overdraft. Government is able to generate revenue fɔ mek wi ebul fɔ mek shɔ se wi rɔn gɔvmɛnt program dɛm. Lima, quickly, yu jɔs mek mɛnshɔn se una inherit austerity, una mit di economy almost de collapse. Almost 5 years now in governance, presently, wit aw tins de. Yu lisin to statistics we Honourable Abdul Kargbo, if yu want fɔ ignore in yon statistics, bɔt wit di kɔrɛnt tins dɛm, di we aw prices de go ɔp ɛn aw di exchange rate as of yesterday, dɔla na 2,080,000. Aw yu go describe di kɔrɛnt state, aw pipul de liv na Salon? Khadija, a tink a dɔn state dan de. A dɔn state am vɛri clearly ya se, in as much as the dollar is devalue, Sierra Leone nɔ de export much. Wi go kɔntinyu fɔ experience dis. Bɔt wetin wi nid, wi go create the rightful policies, wi go create all the best policies in the world. I nɔ go wok if we are not producing. And that is why the government is also shifting massively its policy directive on agriculture, bikɔs agricultural achievement go ebul fɔ ɛp wi so mɔch fɔ ebul fɔ muv frɔm dɛn kɔndishɔn dɛn we wi de fes. A tink bifo a de kam, a yɛri we una ple di excerpt of Ministry of Agriculture, we dɔn gɛt about, is it $4,000 or $4 million investment into poultry. If wi ebul fɔ gɛt a bɛtɛ faktri ɛn prodyus dat bɛtɛ, dɛn dɛn ɔlso go ebul fɔ ɛp wi fɔ lɛ wisɛf go de sɛn prɔdɔkt dɛn we go ebul fɔ ɛp in terms of dollarization. Nɔto tide i bigin. Lɛ a tek yu bak to wan state address we His Excellency bin mek na Palimɛnt wan ia. Usay i ivin chalenj in gɔvmɛnt ɔfishal dɛn fɔ go into farming. Lɛ ɛvribɔdi ensure se i establish a farm so that the area of importing rice frɔm ɔda kɔntri dɛn, i go ridyus. So wetin apin wit ɔl dɛn strategy dɛn de we Prɛsidɛnt Bio bin de tray fɔ put in place? Is it that dɛn nɔ wok? Ɛn we wi kam wit di economic diversification, first of all, di economy bin ɔlmost dɔn de go dɔŋ to 46, i dɔn de decline to 46 point something percent. We wi kam, bikɔs wi wok assiduously wit gud policies, wi ebul fɔ rikɔd growth by 5.3%. Bɔt bikɔs ɔf di COVID, wi bigin ɛkspiriɛns decline in 2%. So ɔlso wi tray fɔ mek shɔ se wi gɛt mɔ yut skill, I mean, wi gɛt mɔ yut fɔ bi trained in skilled jobs. Wi gɛt abawt 100,000 yut dɛn we wi tren fɔ gɛt skilled jɔb, so dat at least dɛn services to di kɔmyuniti go bi useful ɛn dɛn go ebul fɔ bi competitive ivin we dɛn nɔ go skul. Wetin wi ɔl nid fɔ du as a gɔvmɛnt ɛn di tin dɛn we Prɛsidɛnt dɔn du, i dɔn wok awt a lot. Na dat mek wi ivin dɔn gɛt an increase in enrollment ɔf wi pikin dɛn we want fɔ go skul. There is huge access, and at the same time, wi dɔn ɔlso create new tertiary institutions lɛk di nyu tri universities dɛn we, of course, dis gɔvmɛnt dɔn establish, na Kono, as well as Eastern Polytech ɛn Miti Margai. Ɛn wi nɔ jɔs establish dɛn universities dɛn de, lɛk Kono nɔ ivin gɛt di infrastructure. As I speak to you now, the construction work is going on, as opposed to empty intentions we previous administrations express, we dɛn se dɛn go bil Kono University. Go de tide ɛn si, na naw the construction work is going on. Ɛn wi dɔn kam, ivin infrastructural projects dɛn we wi de tek, wi dɔn mek shɔ se instead of wasting too much of money with corruption, wi dɔn mek shɔ se they are all cost effective and that we also transfer some of the leftover we pipul dɛn fɔ dɔn siphon into dɛn pɔkɛt into some other development projects dɛn we wi de du. We yu lisin to di pipul dɛn, dɛn rez concern about the issue of transportation we, according to them, is very expensive. Dɛn de put mɔ mɔni into transportation, and also you talk about the availability of electricity. But the concern of the public na that it's very expensive fɔ bay Airtel top up. Dis plɔs ɔda issues dɛn na wan we pipul dɔn de rez concern about. As gɔvmɛnt, aw una de wok fɔ ensure se una adrɛs sɔm ɔf dɛn issues ya so we affordability na a challenge for the people? First of all, gɔvmɛnt dɔn tray in bɛst fɔ mek shɔ se wi reduce taxes on essential commodities we de kam na dis kɔntri, like food, because that is very key. If gɔvmɛnt nɔ bin dɔn ebul fɔ reduce taxes on food, sɔntɛm wetin wi de tɔk about food price today, it would have been different. Ɛn gɔvmɛnt nɔ go kɔntinyu fɔ tek taxes on a lot of other commodities, dɛn gɔvmɛnt nɔ go ebul rɔn insɛf. So di biggest prɔblɛm we wi kɔntinyu fɔ rez about price increase na jɔs di difference between the dollar and that of wi leones. And so, in as much as wi nɔ de export much, i difikɔlt fɔ lɛ wi ebul fɔ adrɛs dat, no matter which kind sound policies we yu kam wit. Na dat mek wi fil se wi gɛt fɔ go bak into the extractive industry fɔ mek shɔ se wi improve on da wan de ɛn wi increase pipul dɛn focus on going back fɔ ebul fɔ engage in investment in wi own resource base dɛn we wi gɛt. Precisely here, na dat mek di gɔvmɛnt dɔn ebul fɔ achieve the focus of the public or the attention of the public fɔ go back into agriculture. Wi dɔn gɛt a lot of private investment into the agricultural sector. A go tɛl yu se, in the next 5 years, wi go bigin experience a lot of change and improvement in the economy and in the price variations we wi currently de experience na dis kɔntri. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program, Lahai Lawrence Leema, National Publicity Secretary fɔ di Salone People's Party. Insay di program tide, wi de luk at living condition ɔnda Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt. Di program na Good Morning Salone, i de kam to yu frɔm 98.1 FM. Ɔrayt, so wi de kam naw to wi ɔda studio guest, Honorable Abdul Kargbo, representing the main opposition, APC party. Honorable, we yu tɔk about standard of living, i de refer to the quality and quantity of materials, aw di citizens dɛn de ebul fɔ access am. ɛn ensure se dɛn access am ɛn i affordable fɔ dɛm. Ɛn we yu luk at di earning power, considering to the minimum wage of Salone citizen dɛm, yu lisin to wetin Lahai Lawrence Leema dɔn mek. According to am, di situation go only gɛt bɛtɛ we Salone ebul fɔ engage in large scale of producing tins dɛm we go mek di kɔntri gɛt enough mɔni ɛn di economy sɛf go ebul fɔ stable. In terms of accessibility, quality goods and affordable, wetin go bi yu take on that? Firstly, lɛ a jɔs adrɛs wetin di minista bin de se. Yu gɛt 10 minutes, sa. Yɛs, lɛ a jɔs adrɛs wetin i bin de se regarding aw dɛn dɔn ɛp fɔ cushion the burden on di pipul dɛm, the economic burden. I se bikɔs ɔf dɛn policies dɛm, dɛn dɔn ɛp fɔ cushion di burden. Mi go se na dan de na di reverse. Pipul dɛm we bin de pe transportation, fɛri na 3,000, 4,000 wi bin de pe. We dis gɔvmɛnt kam, dɛn increase the price of fuel from 6,000 to 21,500, which is very unimaginable. If yu gɛt sɔri at fɔ yu pipul dɛm, yu de pe, yu de supplement. Yu se yu de pe, yu se gɔvmɛnt de tek some of the burden. So if gɔvmɛnt fɔ tek burden, na pan fuel fɔs gɔvmɛnt fɔ dɔn tek di burden. Dɛn fɔ dɔn ɛp fɔ pe fuel. Bɔt dan de increase on the cost of transportation. Naw, if pɔsin de kɔmɔt Lungi, we mi de, yu wan kam Freetown, yu de spɛn klos to dɛn 50, 60,000 leones fɔ lɛ yu rich. Di APC tɛm, sɔntɛm 20,000 leones dɔn tek yu frɔm Lungi to Freetown. Yu ɔndastand? So if dɛn bin wan cushion di burden, way dɛn nɔ gi gɔvmɛnt mek shɔ se dɛn reduce the price of fuel? Wata we pipul dɛn de drink na os, witawt wata yu nɔ de liv. Dɛn dɔbul di cost of water rate. Minus dan de, bred ɛn bɔta we dɛn tɔk bɔt, bred ɛn bɔta we dɛn bin de tɔk bɔt na 98.1. Bred naw, 2,000 bred nɔ de igen o. If yu si di bred naw, in fact, di sayz fɔs na in dɔn ridyus, dɛn di kɔst dɔn inkris. Yu ɔndastand? Dɛn also, electricity charge. APC tɛm, wi bin de pe 560 leone fɔ 1 kilowatt hour. SLPP tɛm, na 1,400 leones fɔ 1 kilowatt hour. Si aw dɛn wikɛd o. Ɛn dɛn go negotiate wit di Karpowership fɔ lɛ di Karpowership ridyus dɛn kɔst we dɛn de sɛl electricity to dɛm. APC tɛm, wi bin de bay electricity 19 cent. We dɛn kam, dɛn go, dɛn negotiate fɔ 16 cent. So fɔ 2 years, dɛn de sev $18 million out of the agreement. So wetin dɛn du? Dɛn kam bak, dɛn kam ad di price of electricity na di ordinary Sierra Leonean dɛn ed. Aw yu de ɛp fɔ cushion di burden? Data we yu de top up, da ordinary skul pikin we sɔntɛm na data i de yuz fɔ mek shɔ se i go na intanɛt, i tek information dɛn de, yu no, mek shɔ se i stɔdi. Dɛn man de, dɛn inkris data. But Honourable, skyrocketedly. A de kam, Musa. Honourable, quick one. According to Lahai Lawrence Leema, dɛn taks ya na in dɛn nid fɔ rɔn di stet. Yu nɔ gri wit dat? We yu de rɔn di stet, mɛmba se yu de rɔn di stet with the people at the center. Witawt di pipul dɛn, yu nɔ gɛt stet. Yu nɔ de pɔnish di pipul dɛn fɔ rɔn di stet. Ɛn luk, pan ɔl we dɛn de gɛda dɛn taks dɛn, a si di mɔni we de lɔs if na fɔ rɔn di stet. Jɔs wan ia, wi gɛt 187 billion we lɔs. Yu se na fɔ rɔn di stet? Then quite apart from that, even to top up na yu fon under the watch of dɛn, lɛ a tɛl yu wetin bin apin. We Qcell kam, dɛn kam wit di intention se dɛn de kam wit top up price wit to 100 leones fɔ minit. Dɛn dɛn gɛt a lɔ we sho se 30% of each kɔl we dɛn mek, i fɔ go to gɔvmɛnt. So Qcell se, oke, 30% of 100 leones na 30 leones wi go gi to gɔvmɛnt. Dɛn se nɔ, Qcell fɔ pe 100 leones, aw ɔda kɔmpani dɛn de pe 100 leones. Na in Qcell se, oke, wi de pe dis 100 leones gbem. Dɛn naw wi de mek wi prays 200 leones fɔ minit. Gɔvmɛnt egen, NATCOM, tru NATCOM, tɛl Qcell se dɛn gɛt flɔ prays. Qcell nɔ fɔ ɛva sɛl top up less than 500 leones. So Qcell was forced to skyrocket the price. If yu gɛt pipul dɛn at the center, wan dɛn we de vot fɔ yu, wan dɛn we mek yu gɛt pawa, yu de du ɔl dɛn tin dɛn de. Life is difficult deliberately because we get an inconsiderate government. Wi gɛt gɔvmɛnt we nɔ de put di pipul dɛn at the center. Sɔm ɔf dɛn tin dɛn na di gɔvmɛnt de sɔfa fɔ lɛ di pipul dɛn muv. Yu si, di minista de laf bikɔs, oke, A de tɛl am jɔs naw se i nɔ de bay fyuɛl. Yu no, i jɔs de go nɔmɔ, i go pak in motoka. I jɔs de go, i pak in motoka, dɛn tɔp am. Bɔt Lahai Lawrence Leema jɔs mek mɛnshɔn se we dɛn, Leema jɔs tɔk bɔt di taks dɛn we dɛn ridyus, we dɛn tek ɔp ɔfis. Us taks we dɛn ridyus? No taks nɔ de we dɛn ridyus. No taks. Lɛ a tɛl yu wetin i de rifa to. Sɔntɛm yu nɔ ivin ɔndastand di program we i de rifa to. Na di Quick Action Response Economic Plan, dɛn kɔl am QAREP. Yɛs. Na immediate program. In fact, i gɛt fayv arms. Fayv, di minista sɛf se i de na gɔvmɛnt o, bɔt i nɔ tu afraid wit wetin de apin na gɔvmɛnt. I gɛt fayv arms, yu ɔndastand? Ɛn lɛ a tɛl yu, wetin de infɔm gɔvmɛnt pɔlisi? Gɔvmɛnt pɔlisi na di outcome, aw i gɛt effect on the living of the people. Ya? Dɛn de ala tɔmabom, tɔmabom, tɔmabom. Di tɛm we dɛn tɔk bɔt tɔmabom, na da tɛm de rɛs tawa fɔ go ɔp. Wetin na di essence of tɔmabom if rɛs jɔs de go ɔp? Yu si, if you invest, there should be some returns. Yu si, di QAREP we dɛn se dɛn gi mɔni to di wan dɛn we de impɔt rɛs, we de impɔt sɔm ɔda guds, yu no, fɔ mek shɔ se dɛn kip going, dis, dat. Bɔt aw dan de afɛkt di praysiz? Aw dan de afɛkt di praysiz? So to mi, a si se, ɛn i ɔlso se APC, wi bin de trɔs mɔni na bank, wi bin de du dis, wi bin de du. Jɔs fɔ 2001 alone, dis gɔvmɛnt boro 21 billion leones na bank. Lɛ i rid di annual statement of the consolidated fund. I de si am. 21 billion na in dis gɔvmɛnt boro just in 2001 alone. 2001, you mean? Alone, just alone, 2001, the year, the financial year 2001, 21 billion na in dis gɔvmɛnt trɔs na bank. Ya. So dis gɔvmɛnt dɔn mek tins very difficult. Gɔvmɛnt sɔntɛm dɛn de, na una de bia di economic burden. Ghana, wetin dɛn du? We praysiz dɛn go ɔp, we tins dɛn very difficult, dɛn kɔl ɔl dɛn ministas dɛn, ɔl dɛn gɔvmɛnt appointees dɛn. Dɛn ridyus 30% ɔf dɛn salari. Ɛn dɛn se dis, lɛ wi put am fɔ pipul dɛn, lɛ wi tray fɔ subsidize fɔ lɛ tins dɛn go dɔŋ. Bɔt ya, a go tɛl yu wetin dɛn du. A go tɛl yu wetin dɛn du na ya. Ya, lɛ a tɛl yu wetin dɛn du. Office of the Chief Minister, in 2022, di wage bill, ɔmɔs dɛn bin de gi dɛn fɔ salari, na 19.98 billion. Bɔt in 2023, as a de tɔk so, instead of dɛn ridyus am, dɛn inkris am to 22 billion. Office of the Chief Minister. Office of the President, in 2022, na 101.8 billion dɛn bin de risiv as salari. Bɔt in 2023, as a de spik, na 111.4 billion. Ya? Dɛn lɛ wi go egen ɔlso to Office of the Chief of Staff, we na di Chief Minister. APC tɛm, yu bin gɛt a lot of other organizations dɛn ɔ ɔda institutions dɛn we de ɔnda di Office of the Vice President. Yu bin gɛt di Office of the Chief Minister, yu bin gɛt di ODA, yu bin gɛt MCC, yu bin gɛt PPP, yu bin gɛt EITI, yu bin gɛt APRM, dɛn ɔl de de. Bɔt stil dɛn salari na bin 22 billion wit 112 staf. Naw, dɛn dɔn pul ODA ɔnda di Office of the Chief Minister. I de ɔnda di Foreign Affairs. MCC de ɔnda Vice President ɔfis. PPP de ɔnda Vice President ɔfis. Bɔt di mɔni, i rimen di sem de. Na di sem salari dɛn de risiv. So wi fɛn ɔt se di pipul dɛn jɔs kia ɛn sɛnta abawt dɛnsɛf. Aw dɛn de enrich dɛnsɛf. Ɛn da uman de we gɛt fɔ dans fɔ yu, we gɛt fɔ sing ɔnda ren, yu ɔndastand? Na onli naw yu kia bɔt am, we ilɛkshɔn de kam. Wi sɛf sɛf wi yɛri na Lungi se dɛn de tray fɔ mek di jɛnɛretɔ fɔ bigin gi wi layt dis 2 mɔnt. Afta 5 ia, we na 3 dez ɔ 4 dez insay di mɔnt dɛn de gi wi layt alternatively. Yu si? So dɛn jɔs want, yu no, na wetin na fɔ di kamɛra, jɔs fɔ ilɛkshɔn. Honourable, in all of this, lɛ wi se if na di APC, aw una fɔ dɔn du am? Exactly. Di APC, we APC bin de na pawa, electricity was one of our priority. Wetin wi du, ivin wɛn wi negotiation wit di Karpowership was 19 cents per kilowatt hour, wi ensure se wi gi inɔf ilɛktrisit na di siti, ɛn wi ensure se wi ridyus am to 540 leones, na in pipul dɛn bin de pe fɔ 1 kilowatt hour. SLPP, ivin we dɛn go negotiate, dɛn mek di arrangement fɔ lɛ dɛn pe 16 cents, which is lower than wetin APC bin de pe. Dɛn kam, dɛn inkris am to 140, 1,400 leones. Yu ɔndastand? Dɛn ɔlso, ilɛktrisit. Mi na Kaffu Bullom a de, na de a de spɛn most ɔf mi tɛm. Ya? APC tɛm, wi bin de gɛt 18 hours electricity on daily basis, not even on alternative days. On daily basis, 18 hours. Dis gɔvmɛnt se dɛn nɔ ebul bay fyuɛl. Dɛn se dɛn nɔ ebul bay fyuɛl. So wi de de naw, ɛnitɛm yu si ilɛktrisiti na Akafu Bullom, sɔntɛm di mɔnt stat, 3 dez insay di mɔnt, 4 dez insay di mɔnt, dɛn dɛn stɔp. Te go naw, na blakawt wi de gɛt. Dɛn se dɛn nɔ ebul bay, as if na fri pipul dɛn de gɛt di ilɛktrisiti, we pipul dɛn de pe fɔ am. Yu si? So dis gɔvmɛnt nɔ gɛt di pipul dɛn. Di onli tɛm yu go si dis gɔvmɛnt nia pipul dɛn na we ilɛkshɔn kam. Really? Yɛs, na we ilɛkshɔn kam. Na yu go si dɛn de go yanda, dɛn de go dis, se wi dɔn mek dis, wi dɔn du dis fri, wi dɔn du dis fri, wi dɔn du dis fri. Una go de sheb mɔni. Yu si di vidio we dɛn de sheb mɔni naw, 20, 20,000 to pipul dɛn. Lɛ dɛn go de sheb mɔni. Ɔlrayt. Bɔt di pipul ɔf Sierra Leone nɔ rɛdi fɔ go usay wi kɔmɔt. Ɔlrayt. Bikɔs if wi alaw SLPP fɔ kɔntinyu, wi nɔ pul dɛn tru ilɛkshɔns, dɛn lɛ wi pripia fɔ anɔda sɔfrin ɔf 5 years. Ɔlrayt, Honourable Abdul Kargbo, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Wi de kam naw to Thomas Dixon, we na a social commentator ɛn sɛf a journalist. Yu dɔn lisin to di pɔlitishan dɛn, dɛn dɔn mek dɛn pɔynt dɛn, ɛn di ɔdinari pipul dɛn we a biliv se yusɛf na wan pan dɛn bikɔs yu na sitizin ɔf Salone. Tɔk bɔt di rialiti, di issues at hand. Tɔk bɔt di amawnt we dɛn de sɛl rɛs naw, pama, ivin di besik tin dɛn we dɛn de gro na Salon dɔn ɛkspɛnsiv. In dis kayn ɔf era, wetin yu tink se gɔvmɛnt fɔ du naw fɔ di ɔdinari sitizin dɛn? Wɛl, a tink gɔvmɛnt fɔ bi empathetic. Gɔvmɛnt fɔ ebul fɔ kɔt dɔŋ on in expenditure. Gɔvmɛnt fɔ ebul fɔ fɔgo sɔm satin tin dɛn. Ivin in UK, in terms of energy bills, we di Russia and Ukraine war de afɛkt dɛn in terms of energy, di gɔvmɛnt kam in bigly. But here, in the peak of COVID, gɔvmɛnt inkris di electricity tariff, we wi tink se at that time, gɔvmɛnt fɔ either maintain di electricity tariff ɔ dɛn fɔ bear the burden. Bɔt dat nɔ bi di kes. Bɔt about diversification of the economy, we di tu spika dɛn tɔk bɔt, a tink sins indipɛndɛns, wi dɔn de tɔk bɔt diversification of the economy, concentrating on agriculture and tourism. But over the years, dat stetmɛnt dɔn onli rimen stetmɛnt ɛn natin, wi nɔ de si ɛnitin, ɛni improvement about that. Yes, we've suffered in terms of COVID, in terms of Russia and Ukraine war, ɛn wi si some form of government effort, like what the honourable minister mentioned, di CWAC, we provayd about 500 billion for traders, importers, about fayv categories of pipul. And also, according to government own document, in terms of fuel, gɔvmɛnt de fɔgo in 2020, dɛn se dɛn fɔgo about 60.7 billion in terms of revenues to government. In 2021, dɛn fɔgo about 248.9 billion. And electricity, yɛs, ilɛktrisiti dɔn impruv on paper, but as Honourable se, we are yet to see the actual improvement of electricity. Even in Freetown here, wi si of late we wi de gɛt blakawt, kɔnstant blakawt. Ɛn yu go to ɔda ples usay gɔvmɛnt de se dɛn dɔn impruv on electricity. And a country wherein you have electricity, for example, in the capital, even the poor of the poor go ebul fɔ sɛl kol wata, sɛl jinja bia, ɛn gɛt sɔntin. In areas like Lungi, if ilɛktrisiti de de, di po ɔf di po go ebul fɔ du dɛn kayn stɔf dɛn de ɛn sɛl. But this is not happening. And when you look at the cost at which prices de go, dɛn tɔk bɔt di forex. A tɛl yu, di dɔla jɔs de rayz, di lion jɔs de depreciate. It's like it's in a free fall from about 800,000 leones in 2018 to now we are talking about 2,000,080 leones, and which is very, very difficult for Sierra Leoneans. Imajin sɔmbɔdi we bin de pe 1,000 dɔla, we at that time na bin 8 million leones for a house, naw de pe sɔntin lɛk 20 million leones for the same property. So dis dɔn de gɛt a toll ivin fɔ biznɛs pipul dɛn, entrepreneurs, Sierra Leonean entrepreneurs we rɛnt shɔp. Yu go to Campbell Street, most ɔf di shɔp dɛn naw de klos bikɔs pipul dɛn, da sem 1,000, nɔto se di prayz inkris, bɔt di ret at which di lion de depreciate de afɛkt dɛn biznɛs. Sɔm ɔf dɛn de klos, sɔm ɔf dɛn de sak woka dɛn because of the rate at which, and these are all the things we wi de se gɔvmɛnt fɔ bi empathetic. Wherein you have the honorable mention about Ghana, wherein government cut down on the salary, about 30% on the salaries of government ministers. A want fɔ se Ghana situation was a bit worse than wi yon, to the point that dɛn de to IMF naw fɔ lɛ IMF bail dɛm out. Bɔt we wisɛf de fes di similar situation ya, wi want fɔ si a situation wherein gɔvmɛnt go forgo certain things, wherein gɔvmɛnt go se, wi nɔ de tek dis taks. Yu tɔk bɔt di top up internet, a tink we dɔn go ɔp drastically. Yu nɔ de blem di mobile companies dɛm bikɔs exchange rate also dɔn go ɔp. Bɔt we yu wach at the sub-region, no ɔda kɔntri nɔ de we yu go se dɔn inkris top up or cost of internet. So that has nothing to do with global. It is either gɔvmɛnt dɛn nɔ want fɔ ridyus di taks, so dɛn de put the burden on the people. And as you rightly say, where you have an empathetic government, an empathetic leadership, some of these things yu de forgo am, yu de bia, ɛn lɛ di pipul dɛn bɛnifit at the end of the day. So wi situation very, very, very serious as wi de go into another election. Mi de se wi gɔvmɛnt nid fɔ bi siriɔs about diversification of the economy. Wi nid fɔ bi siriɔs about agriculture. If this Russian-Ukraine war nɔ lan Africa and Sierra Leone anything, it's about agriculture. We have to be serious about it. Naw, agriculture for over the past years dɛm, government in, government out dɔn de put emphasis on agriculture. Yu tink se da emphasis on the agriculture and investment in the agriculture de reflect on the living condition of the people, especially in the area of bread and butter? As a se in mi remarks just now, sɔm ɔf dɛn stetmɛnt dɛn we gɔvmɛnt de mek jɔs rimen fɔ bi stetmɛnt. Ɛn if yu go na di Ministry of Agriculture, yu fala di recent audit report, yu de si so many projects we dɛn dɔn mishandle. Like for instance, the onion project na Lungi, about fo distrikt, dɛn dɔn mismanage da projɛkt. Yu gɛt di palm oil project. Palm oil, na ya dɛn de prodyus am, but palm oil has risen from about 150,000, 200,000 leones per bata in 2018 to something like 700,000 leones, which is a huge cost. And then we have a project, a 9.8 billion project on palm oil production in the Ministry of Agriculture, we dɔn mismanage according to audit report. So yu gɛt, gɔvmɛnt kin gɛt dɛn plan dɛn de, bɔt mismanagement here and there. You have the Tomabom. According to the audit report, the Tomabom project is nowhere to go to. Di Tomabom projɛkt, i jɔs de de nɔmɔ as a project. Natin nɔ de apin. So wi want fɔ si, 4 years ago, dis gɔvmɛnt dɔn tɔk bɔt dis Tomabom, this and that, bla, bla, bla. Wi want fɔ si some of these things de actually manifest, wherein the people, the layman out there, go ebul fɔ go na makit, ebul fɔ kuk a good meal fɔ in pikin, fɔ in famili. The layman out there go ebul fɔ it very, very well. But as I de spik naw, di situation de gɛt worse each and every day. All right. And the people of Sierra Leone and all of us as a people, wi nid fɔ kam togɛda ɛn luk at dis kayn situation, bikɔs yu gɛt fɔ luk at the economic situation on the backdrop of the Russian-Ukraine war, on the backdrop of a pandemic. All right, thank you very much, Thomas Dixon. Wi de kam bak ɛn wi prodyusa dɛn jɔs se fɔ ɛkstɛnd di tɛm to 15 mɔ minit. Ich wan spika gɛt 5 minit fɔ wrap ɔp, as na jɔs 15 minit wi gɛt. Lahai Lawrence Leema, wi de luk at di social contract naw. Yu tink se di SLPP gɔvmɛnt dɔn ebul fɔ kip di social contract to di pipul dɛn ɛn dɛn fɔ re-elect una fɔ anɔda 5 years mandate? Yɛs, Khadija. A de du am briefly in 1 minit fɔ rispɔnd to sɔm ɔf di tin dɛn we Abdul de se naw fɔ ple wit di emotions of people. Mi fambul dɛm, a jɔs want fɔ se, if dis kɔntri, apart frɔm Prɛsidɛnt Ahmed Tejan Kabbah, Prɛsidɛnt Koroma bin gɛt very good intentions, bɔt i nɔ bin ebul fɔ tek strong, 5 minutes. Yeah, strong control ova sɔm ɔf in minista dɛm we actually mek i nɔ ebul fɔ achiv di gud drim dɛm we i bin gɛt. So wetin apin we Abdul dɔn kam de ple wit di pipul dɛn emotions na ya? Na dɛn pul sɔbsidi pan fuel during the regime. We wi kam, wetin Prɛsidɛnt Bio du ɔnda in leadership, i mek shɔ se we prices of fuel go dɔŋ na di kɔntri, na di wɔl, i de mek shɔ se Sierra Leone experience the reduction of fuel price. Na dat wi de du as a serious government. Wi de tɔk bɔt wage bill na ya. We're talking about wage bill. Bifo dis tɛm, wi nɔ gɛt universities on wi payroll. Wi dɔn tek yunivasiti on board on wi payroll so dat at least dɛn go lɛf fɔ de go tru di constraints dɛn we dɛn de go tru fɔ fokɔs fɔ gi quality teachings ɔ lectures to wi skul pikin dɛn ɔ wi yunivasiti studɛnt dɛn. Ɛn so dis, yu de ɛkspiriɛns se i gɛt fɔ ad ɔp to di wage bill. Wi dɔn kriet very meaningful new institutions dɛn, lɛk di climate, di environmental ministry. Yu nid da tayp ɔf ministri fɔ mek dɛn ebul fɔ articulate at levels, I mean, at conference we di expected ranking of pipul we fɔ ebul fɔ go de na ministers. Ɛn wi nid da kayn ɔf institution de. Ɛn dat institution, i helpful fɔ ebul fɔ ɛp fɔ regulate wi environmental improvement. And so when yu tek dɛn wan dɛn de on board, it's also very helpful. Sɔm ɔf di improvements dɛn ɔ investment dɛn we wi de gɛt na ya, na sɔm ɔf dɛn embassies dɛn we wi dɔn kriet ɛn di lobby we dɛn de kriet yanda. Tek fɔ instance, di Lungi International Airport. Bikɔs wi establish embassy na places like Turkey, wi ebul fɔ kriet a very good rapport we wi dɔn gɛt such development. Naw, for the first time in decades, Sierra Leone nɔ improve, I mean, nɔ import seed rice for the first time. So wetin wi de se? Bikɔs ova tɛm wi nɔ dɔn inject transparency into wi agricultural sector, na in mek wi nɔ de si improvement de. Bɔt wit dis administration in focus, i dɔn mek shɔ se for the first time wi nɔ ebul fɔ improve, I mean, fɔ import seed rice since 2021 to 2022. Na dis wi de kɔl serious government. So fɔ di nɛks 5 years, yu go fɛn ɔt se wisɛf go ebul fɔ bigin produce naw, we de ebul fɔ tek kia ɔf wi. Increase rice production. Wi ɔlso dɔn tray fɔ increase rice production by 900,000 metric tons, we dis dɔn ivin mek wi nɔ ebul fɔ import seed rice. Naw, in terms of coming fɔ adrɛs di issue of di kwɛstyɔn we yu aks mi, social contract. Social contract. Naw, wi prɔmis di pipul dɛn se, on the manifesto commitment, dat wi go kam improve ɔ deepening the human capital development. And indeed, wi dɔn si di improvement in the educational sector. Ivin as a tɔk, till date, transportation fɔ dɛn skul bɔs dɛn na 1,000 leones fɔ pikin dɛn. Wi dɔn si a situation na ya usay eria dɛn we dɛn jɔs fil se na opposition strong area. Ivin dɛn divɛlɔpmɛnt dɛn we gɔvmɛnt de bring fɔ di pikin dɛn, dɛn de bɔn di bɔs dɛn. Dɛn ivin disayd nɔ fɔ yuz am. Bɔt wi nɔ relent. Wi mek shɔ se wi de du wi bɛst fɔ ridyus di bɔdin ɔn di pipul dɛn. So if wi dɔn tek skul fees frɔm di pipul dɛn, wi ɔlso dɔn tek skul feeding, we if perɛnt nɔ ebul prodyus lɔnch sɛf, bɔt in pikin go ebul it ɛn pe atɛnshɔn na klas. Ɛn wi dɔn mek shɔ se wi dɔn increase access to learning. And at the same time, pikin dɛn de pas di public exams than ever before, and in a very disciplined and proper rudimentary approach, wherein yu nɔ de gɛt tri pikin de tek ɛgzam pan wan kwɛstyɔn pepa we gɛt di tendency fɔ compromise exams rules. In wi governance approach today, the judiciary is more transparent than you would think of in the days of the APC. The judiciary is open ɛn i de du in bɛst fɔ mek shɔ se dɛn spid ɔp kes dɛn, especially kes dɛn we dɛn gɛt political ramification arawnd am. Dɛn dɔn mek shɔ se transparency dɔn de in di jɔjmɛnt ɔf dɛn kes dɛn de, we go bring satisfaction into the minds of the public. Lima, yu dɔn ɔlmos exhaust di tɛm, bɔt kwik wan fɔ di listeners. Wetin na di message of hope in terms of ɔl wetin wi dɔn diskɔs? The message of hope is that President Bio prɔmis ɛn i diliva ɛn ivin go biyɔn di tin dɛn we i prɔmis. Wow. In other words, the SLPP is a credible party ɛn i gɛt credible leadership as at now. So a biliv se di op we a de gi to di pipul, if yu gi President Bio di nɛks 5 years, di SLPP di nɛks 5 years, Sierra Leone, wi ɔl go ɛkspiriɛns, wi go si di chenj jɔs lɛk we wi de si am naw. Thank you. Thank you very much, Lahai Lawrence Lima, Publicity Secretary for the Salone People's Party. Wi de insay di program de tɔk bɔt President Bio in 5 years and living condition of the people. Ɛn wi kam to di ɔda studio guest, kwik wan, Honorable Abdul Kargbo, the way forward. Yu gɛt 5 minit. A ɛkspɛkt di minista ya fɔ apɔlɔjayz to di pipul ɔf dis kɔntri fɔ mek layf difikɔlt fɔ dɛn. Instead, i de se President Bio dɔn diliva, yu no, ɛn i dɔn ivin go biyɔn in prɔmis. So meaning they are even happy with the status of the country, di we we di kɔntri de so. That shows the level of insensitivity to wetin di pipul ɔf dis kɔntri de fes. Ɛn if di pipul dɛn lɛf dɛn, yu no, di tin dɛn go wɔs pas di we we i de so. Yu no, APC dɔn kam, wi dɔn pafɔm, ɛn pipul dɛn dɔn si wetin APC capable fɔ du. yu no, i tɔk bɔt sɔbsidi. Bɔt di deliverables dɛn ya, di tin dɛn we dɛn dɔn du in 5 years. I mek mɛnshɔn ɔf di ɛdyukeshɔn, i mek mɛnshɔn ɔf di transpɔteshɔn we i se i de naw fɔ skul pikin. Yu nɔ tink se dat tangible? Improvement in the fight against corruption, the judiciary and all. Lima, please allow am lɛ i exceed. Yeah, this na last minute, so a jɔs wan interject as wi de go along. Thomas no se i de pat ɔf di rules. Di lɛs yu tɔk bɔt transpɔteshɔn, the better it is. Naw, a de tɛl yu, Khadija, ivin if yu se pikin dɛn nɔ de pe dɛn skul fi, dɛn sɛkɔndri skul fi nɔ bin ay o. Sɔntɛm na 25,000 lions fɔ tam. So tri tam na sɔntin lɛk 75,000 lions. Dɛn pe am fɔ yu. Bɔt da de yu de pe 5 we yu de bay wan bag rɛs. Yu de pe 6 we yu de pe transpɔt fɔ go ɔp ɛn dɔŋ. Assuming dɛn de pe fees bak. No, assuming dɛn de pe fees bak. Lima, please allow him. Una lɛf dɛn lɛ dɛn pe di fees. Una lɛf dɛn lɛ dɛn pe dɛn. Una lɛf dɛn lɛ dɛn pe dɛn fees, yu ɔndastand? Dɛn lɛ tins difikɔlt. You have made life more difficult for the ordinary Sierra Leonean. Because you did not lay the foundation. To mi, if una want se lɛ dɛn gi una ɔda 5 years, na wickedness. Really? Bikɔs yu dɔn concede se una nɔ ebul adrɛs di prɔblɛms. Aw una ivin ebul fɔ manej APC? A de ivin gɛt infɔmeshɔn se dɛn dɔn riples am. Please, Mr. Minister, lɛ wi listen to him. A de gɛt infɔmeshɔn bikɔs di pɔlisis dɛn ɔl we dɛn kam wit nɔ wok. Really? Dɛn kam, dɛn sɛl rizav, i nɔ wok. Dɛn kam, dɛn go print nyu mɔni, go west bɔku bɔku mɔni, print nyu mɔni, i nɔ wok. So aw gɔvmɛnt de pe yu mɔnt dɔn? Dɛn ivin tɛl yu gɔvmɛnt de trɔs mɔni. Dɛn ivin tɛl yu se, dɛn ivin tɛl yu se, dɔn lak da credibility. Dɛn ivin tɛl yu se, wɛl, yu si we yu de, abeg, una ad mi tɛm bikɔs yu de avɔg mi. Una ad mi tɛm. Mr. Minister, Mr. Minister, yu gɛt fɔ peshɛnt. Nɔ, wan tin we wi fɔ du, i nɔ wan lɛ a tɛl di pipul dɛn di trut. So i de interject fɔ lɛ di pipul dɛn nɔ yɛri wetin dɛn fɔ yɛri. I tɔk bɔt sɔbsidi. Na dat de bin kam wit prɔblɛm bitwin APC ɛn IMF. Bikɔs ivin we IMF tɛl APC se bifo wi gi una mɔni, una rimuv sɔbsidi pan fyuɛl, APC tawa. Wi se nɔ, wi de lɛf am 6,000. Bɔt dɛn, dɛn go tek 21,500 lions, unimaginable. If ivin yu de drim, dɛn tɛl yu se if yu vot fɔ SLPP, yu go bay fyuɛl at 21,500, yu fɔ se na lay. Yu gi dɛn anɔda opportunity. Yu gi dɛn anɔda opportunity. Yu go bay fyuɛl 40,000 lions na dis kɔntri. So the people have not been able. If to mi na a shame dat yu gɛt militri gɔvmɛnt na Guinea, yu ɔndastand, we gɛt prɔpa fiskal manejmɛnt, dɛn de kɔntrol di ikɔnɔmi wɛl, to the extent that wi gɛt dɛmokratik gɔvmɛnt we nɔ ebul. We nɔ ebul, dɛn dɔn kechɛmbit wi. If yu se wi yon pipul na aydul, dis na an insult to wi yon pipul. Please, please, Mr. Na an insult to wi yon pipul dɛn. Yɛs, wi pipul dɛn vɛri adwɔkin. Ivin di wan we de sɛl di pamayn, di pɔsin we de sɛl di pamayn, yu no wetin mek pamayn de go ɔp? Pamayn na aw dɛn de prodyus am. Mr. Minister, lɛ wi gɛt kɔnstrɔktiv kɔnvaseshɔn. Mr. Minister, gi mi tɛm, gi mi tɛm. Gi mi tɛm. Wɛl, yu dɔn ɛksid yu 5 minit. Wi nɔ gɛt inɔf tɛm egen. Gi mi tɛm. Nɔ, pliz, Mr. Minister. Gi mi tɛm. Mi nɔ de intajɛkt at ɔl. A rɛspɛkt yu listeners dɛn. Yu no wetin mek pamayn go ɔp? Pamayn na aw dɛn de prodyus am. Na aw dɛn de du ɔl di processing. Bɔt da uman we bin de prodyus di pamayn, yu ɔndastand? Na awt ɔf da pamayn de, na in i de go bay wan bag rɛs. Na awt ɔf da pamayn de, na in i de go du tin dɛn. So naw, if yu lɛf di prays ɔf pamayn dɔŋ, i nɔ de ebul bay wan bag rɛs. I nɔ de ebul pe transpɔteshɔn. Yu dɔn ɔlmos go awt ɔf yu tɛm, bɔt kwik wan, wetin na di we fɔwɔd? Di we fɔwɔd na fɔ pul SLPP. Dɛn nɔ gɛt di kapasiti. They have been in power for 5 years. They have not provided us with the alternative. Na APC. APC dɔn de na pawa fɔ 10 years. Fɔ 10 years. Bɔt na naw mɔni de lɔs pas di ɛva in dis kɔntri. 3 years. Thank you very much. 3 years mɔni we lɔs ɔnda APC. SLPP na 1 year. Thank you very much, Honorable Abdul Kargbo. Quickly. A nɔ pas yu na APC, na ACC go kɔl yu. If yu nɔto APC, ACC go kɔl yu. Thank you. Thank you very much, Honorable Abdul Kargbo. Wi ɔlwez de gɛt di fayt bitwin di APC ɛn di SLPP. And I think they keep on fighting whilst the people remain fɔ de sɔfa. Fɔ mi, a tink i impɔtant fɔ lɛ wi luk at wi ikɔnɔmi with a bipartisan view. Frɔm ɔl pati, ɔlman gi in yon view about the economy, bikɔs di sityueshɔn we di ikɔnɔmi de so ɛn di wɔl ikɔnɔmi, it is not easy. So i fayn fɔ lɛ wi ɔl sidɔm ɛn gi wi opinion, rɛspɛkt wisɛf going forward. Your question is about social contract. I think the social contract theory de tɔk bɔt government providing dɛn manifesto to the people, Di pipul dɛn bay am by voting for the government, and then in turn di gɔvmɛnt deliva. If yu luk at di manifesto of dis gɔvmɛnt, there are some areas we dɛn dɔn tray, lɛk fri ɛdyukeshɔn, dɛn dɔn provayd am. Mi a kin ɔlwez rifyuz fɔ put kwaliti pan di fri ɛdyukeshɔn. So a kin se fri ɛdyukeshɔn. Bɔt wɛn yu kam to di ikɔnɔmi, I think they are failing. They are failing and they are failing woefully. No, that's not true. And there are areas also in terms of good governance. Yu tɔk bɔt di removal of the 1965 Public Order Act fɔ wi jɔnalist dɛn, it was good. 30%, and you talk about the gender bill, I think it was good. These are good things. There are other areas we a tink se dɛn dɔn tray fɔ du wɛl. If yu luk at MCC scorecards, yu si sɔm of di ratings dɛn vɛri ay in some of the areas dɛn de. Bɔt wetin apin in August 10, Pademba Road prison break, these are things we shed light on how terrible wi human rights situation de na dis kɔntri. So these are also things we de gi di gɔvmɛnt a failing score. And if you also look at agriculture, we are not doing good in terms of agriculture. We are not doing good in terms of trade, we de afɛkt the prices of goods in the market, we de afɛkt di layman fɔ lɛ i ebul fɔ liv a layf. So about the social contract, it's left with the people of Sierra Leone. I'm a journalist. A nɔ de kam na ya fɔ kam tɛl Sierra Leonean dɛn se go vot fɔ party A, go vot fɔ party B. But you know your situation and you know aw yu. Kwik wan, Thomas Dixon, yu tɛm ɔlmos dɔn dɔn. Bɔt wetin yu tink na di missing link in all of this we yu de mɛnshɔn some of the challenges and successes? Wetin na di missing link we nid fɔ bi corrected? Wɛl, a tink se about diversification of the economy, I keep on going to it. We have to be serious about it. I nɔ jɔs gɛt fɔ bi a statement. In the agenda for prosperity of the former government, dɛn tɔk bɔt diversification of the economy, bɔt wi si se wi economy just concentrated on the extractive, getting money from the extractive. So wi nid fɔ, we are prime as net import economic driven nation. Wi nid fɔ muv frɔm dat ɛn bigin fɔ luk bɔt tins, bringing industrialization. Bigin fɔ luk at aw wi go gɛt wi agricultural produce dɛn being exported out of Sierra Leone, aw wi go ebul fɔ fid wisɛf. Wi dɔn te wi de tɔk bɔt food sufficiency. Rimɛmba, if yu go, yu rid Milton Margai in fɔs spich as Prime Minister, he talked about diversification of the economy. So we know the problems. Since independence, we know the problems. And up till now, these problems are still there. So, all right. Thank you very much. Thank you very much, gentlemen. Wɛl, naw wi de ɛnd di program, Good Morning Salone, fɔ tide yon edition. Na di studio, wi gɛt Lahai Lawrence Leema, we bin de riprizɛnt di ruling SLPP pati, Honourable Abdul Kargbo, di men opposition pati, we na di APC, ɛn wi bin gɛt a jɔnalist, we na a social commentator, we na Thomas Dixon. Wi de ɛnd di program na ya. Michael Sambola ɛn Alex Lawrence Koroma, na dɛn prodyus di program. DJ Cliff gi wi technical support.